Corey Thomas a'r golwr Stephen Cann. Mae'n ymdi gofio fo. Mae o'n ymdi gofio i Brynhawn. Mae gofna sawl chwaraewr da. Dyma ser yn y gêm i Malcolm Allen Fowler. Ein cwestiwn. Ti'n bod, gath o swydd i wneud gyna i reolwr, a mi nath o wneud o i'r gair. Nath o'n rei modfedd i Mark Jones yn y gêm a prawn ma. Mae'n anodd sti cadw y disgobliaeth. Mor rwystredig oesio rhedeg oddi wrth Mark Jones a creu rhywbeth i dîm i hun, ond nath o'n neud hynny. Nath o gadw'n dyn a glynu y Mark Jones prawn ma. Mae'r arlwy di bod mor wahanol i'r rown derbynol y tymor dwetha. Pan gawson ni chwech o goliau a chyffrod i'r i, ond yr un ydy'r canlyniad. Syllu a meddwl be alled i fod. Dyna sy'n dod i ran yr ai yn y di a'r gwyn. Mae'r rhai yn yr air a'r di yn mynd i gael profiad cwbl wahanol. Oedd na dipyn o newid ym mhroject Mark Hazelwood dros yr haf. Mae na chwaraewyr di mynd, mae na chwaraewyr di dod. Ond mae un peth yn aros yn ddigyfnewid. Deiliad Cwpan Word unwaith ym Mhagor ydy tîm Caerfyrddin, nhw sy'n ennill y cwpan. Pencampwyr Cwpan Word 2013-2014. Am deimlad. Dwi'n siŵr fydd y teimlad gan y bala mynd i mewn i'r stafell. Byth isio bod efo nhw eto. Mae rhaid nhw gofio'r amser yma oherwydd hynny. O'i hein, wel, mi nath nhw gadw i nyrddo ar y cicio'r smotyn. Llawer gwell na bala. A rwan, mae nhw'n gadathlu. Trwy'r nos, dwi'n siŵr. Ac yn unigrwydd y stafell newid, bydd y sŵn yna uwch pen tîm y bala. Nawr te, cyfnod mor bwysig nawr yn hymor Caerfyrddin. Mi allai hyn fod yn ysbrydoliaeth yn hob arithrol yn y frwydr yna mewn chweched safle yn y cyngrair. Dau beth mewn pêl-droed ydy momentum a hyder. Mae gynnon nhw hynna o heddiw i'n mynd ymlaen yn y Bynys Seintia yn Gap Cake.